Czajnikowy.pl. Dobra herbata. Witam Was bardzo serdecznie. Dzisiaj postaramy się odpowiedzieć na kilka Waszych pytań z komentarzy. Zapraszam. Panie Rafale, gdzie można kupić dobrej jakości herbatę? No na pewno w herbaciarni w Zabrzu, no, ale nie tylko u nas. W każdej herbaciarni właściwie powinno się znaleźć coś fajnego w asortymencie. Również w sklepach sieciowych z herbatą. Również w markecie można czasem coś dobrego trafić wśród herbat sypanych. Ważne jednak, żeby wybierać coś, co trochę kosztuje. Z doświadczenia wiemy, że herbata tania zwykle jest warta swojej ceny. Czy plastikowe, szczelne pojemniki wpływają na herbatę? Herbata powinna być przechowywana szczelnie. Czy w plastiku? Ja osobiście plastiku nie lubię, ale jeśli jest to plastik jakiejś wysokiej jakości, który nie wydziela swojego zapachu, myślę, że się to nadaje. Grunt, żeby herbata miała ciemno, sucho i była z dala od źródła innych zapachów. Także słoiki, puszki polecam najbardziej. Plastik myślę, że też się sprawdzi. Co to za muzyka? Ukradliście ją od lekkostronniczych? Cała muzyka, której używamy w programie, pochodzi z biblioteki iLife. No i może jej używać każdy, kto używa tego programu. Dlaczego tak siorbiesz? Siorbanie, jak mówiłem już w pierwszych odcinkach z pierwszego sezonu naszych programów, pomaga rozprowadzić lepiej herbatę w ustach. Robimy po prostu taką mgiełkę wewnątrz ust, wciągając i powietrze, i herbatę jednocześnie. Efekt może nie brzmi super, ale tak się to powinno robić, żeby czuć wyraźniej bukiet herbaty. Ile razy można parzyć herbatę? Herbatę można parzyć tyle razy, ile się chce, na dobrą sprawę. Jest to wszystko zależne od jakości herbaty i jej rodzaju. Musicie sami spróbować, które parzenie Wam smakuje i kiedy ta herbata przestaje już Wam smakować. Ja zwykle parzę 2-3 razy, chociaż są herbaty, które warto zaparzyć i 5-6 razy. Także testujcie to sami, nie ma tutaj ograniczeń. Jakie herbaty polecasz na spokojny sen? Na spokojny sen warto napić się rooibos'a albo Honeybusha. To nie są herbaty, ale one odprężają, nie zawierają też kofeiny, także nie pobudzi nas to przed snem. Można napić się kukiczy. Jest to herbata również uboga w kofeinę. Długo parzony puer również nie jest zbyt pobudzający, no i jak się mówi, odpędza smutki, także warto spróbować czegoś takiego. Jakie polecasz książki o herbatach? Książki o herbatach, jest ich bardzo dużo. Przede wszystkim polecam te książki, które napisali Azjaci. To są jednak ludzie, którzy na tym się bardziej znają. Na pewno odradzam książki, które są tłumaczone z angielskiego, gdzie możemy spotkać na przykład sformułowania, że czerwoną herbatą jest rooibos, a zieloną yerba mate. Także zwłaszcza azjatyckie nazwiska powinny już być wystarczającą rekomendacją dla danej książki. Na pewno warto spróbować znaleźć Księgę herbaty Yu Liu, ponieważ jest to pierwsza książka o herbacie na świecie, także ciekawostka. Ja masalę przygotowywuję na Earl Greyu. Nie wiem, czy to profanacja, ale bardzo mi smakuje. I to jest najważniejsze. Herbata ma nas cieszyć, nam smakować. Róbcie jak chcecie. Ja zawsze uważam, że nie trzeba trzymać się jakichś sztywnych ram, które narzucają nam rytuały i konkretne przepisy. Ma smakować nam. Ale fajny program. Dziękujemy. Staramy się odpowiadać na Wasze komentarze. Nie na wszystko mamy czas. Najpewniej pisać w komentarzach na naszym kanale na YouTube albo na naszej stronie czajnikowy.pl. Myślę, że też co jakiś czas będziemy robić taki programik krótki, żeby odpowiedzieć na takie najczęściej pojawiające się i najciekawsze pytania. Także piszcie, pytajcie, lajkujcie, udostępniajcie i do zobaczenia wkrótce.